agus cuiinlam an saothar ba bhíonlam Stog sé ar a dhéon ar an móbhí mise óg a breanú scanán a léamh ar na granán ag éisteacht le hamhrán bhí na Buachaillí Bó Gur is ana Jessie Billy is Davy Ser a le héadí a bhar sa dam nó a trocht na héachtaí a rinne gach léachtaíh Táim se faoi gréocht ag na scéalta sin fós ach cá bhfuil na Buachaillí Bó a hiicas na tine fadó ag ithe na méalaí faoi tholas na réaltaí a chrá iad na Buachaillí Bó Dul siar thar na blianta a meabhrú ar dhaoine a hagan chun cuioine hiltlú agus cáin leanan na scéalta inglamtas na sléite ar na macharí méthe tá stair sin le fáin na fear a bhí grí is a tháinig an tlí le cabhar ganí a bhí mar fuair chúise síneal go gnáha le heiscach éon láthir a rinne a lámh a cheann ceann an úr ach cá bhfuil na Buachaillí Bó a hiicas na tine fadó a fara na nelaí faoi tholas na gealaí a chrá iad na Buachaillí Bó ach cá bhfuil na Buachaillí Bó a rasnig an tíorthar fadó ag imeacht thar tóran le héagóir a óran a chrá iad na Buachaillí Bó Buffalo Bill, Ma Baker, Wild Bill Hickok, Mel Starr, Billy the Kid, Cathal, Kate, Frank James, Annie Oakley, Roy Rogers, Sheriff John Stone, the Cisco Kid, the Lone Ranger, Wild Bill Hickok, Rose of Cimarron, Doolin and Dalton, Doc Holliday, Calamity Jane.